Praise the Lord, Hallelujah. Christian takok tay bukuk song Kaitor Kaham Bini Hamjakma Paiphlaiya. So sing miani video kenaka buthai bahai ke thainai chini langmo Jisu samani buthai bahai ke thainai o John chapter 15 ni jeng oro khnamani. Getini ang afrun norong saka. So jeng Jisu saka angka ang rufang norok ke bedek. So norok ang bai kethawi tongdi, ang bai krenggai tongdi. Praise the Lord. Tawang norong senam chinggo kaisa bufang bedek bedek bufang bai krenggai tong yang gang ke ba bufang bai kephaja yang gang ke bo buthai ja thaino norok tamuhan norok sana ehi buthai the jodi bufang bai kephawi tong ya bedek bo tamuhan bo thui thangnai so ani Kristen ta koktai bukro awon bagin Jisu bai ni saka angke anggur bufang norok ke bedek so ani Kristen ta koktai bukro mutu narakdi jeng bedek joto jorawon Jisu bai kethawi tong nango Jisu bai krenggai tong ani nango Ketawani Kristen takok tay bukro oro ceng elam bago pori ukhet padi ceng kaham ke pori wina lainan 15 ni 4 John norok ang bai thansa ke tongdi ang bo norok bai thansa ke tongana angor bufango kephaja ge bedek buthai thai manya engmahaino norok bo ang bai thansa ke tongya ke buthai thai mangla praise the Lord hallelujah so sung thanai video buthai ni kokle salai kraka haifano sung bufang masih kepawi tong yang kebahagia betai thainai bedek bufang ni teke se fan mano so aro Jisu kaham ke saka norok ang bai thansa ke tongdi ang mo norok bai thansa ke tongnai norok ang bai kepawi tongdi norok ang bai thansa ke tong yang ke buthai manglap nai saka so abon bagian Kristen takok tai bukro sini langmo khaksangma tongthokma Hamjakma koinene sak soinani hama kolok ke tongnani borok na karnani o buthai rok o phola kathani buthai rok jeng manani bagai puila fas gangkano Jisu bai se kathawi tongna nango praise the Lord hallelujah abun begini jeng 5 number poriken nogo angke anggur bufang norok he bedek ang bai thansa ke tongdi tongke pia angbo bo bai thansa ke tongke borok buthai kebang ma thainai tamni hinke ano karai norok mung sapono khlai manya praise the Lord so Jisu saka ang bai thansa ke tongdi ang bai je thansa ke krenggai tongnai borok bo buthai bo kebang ma thanai tamni hinke ano karai norok mungsa bo khaimanya so ni Kristen takok tai buru oro muitu naradi jeng joto Kristen rok jeng joto no o Jisu ni bedek Jisu ke abufang so jeng bufang bai krenggai tong yang angke tai buthai thai mangla au ni Kristen takok tai bukuro tabuk jeng oro kisa kok sanani muchungo ang jeng kebang ma Kristen rok poito klai tong nai rok Jisu bai kaham ke kreng jagya bi bo bai jeng kaham ke halok rei abuni bagai muitu naradi ano karenro mungsapono khlai manglak tabuk sini Kristen rok ni langmo tabuk besuk tekto jengjal paitong Jisu no yacha gaina mani yaglo tabuk bono sak nangya ngai nijini lama oke tongmoni kunu mungsa hamari krei busabutira lama korojak nukungo tongthok sathok rei bihik bai busai kathalai mania tabuk kubikok ang norona sanani muchungo tabuk omohai kebangma nukha kebangma nukungro kaijak puro ke Kristen kaijago kaijak mani yaglo rang puisa no ajinani bagai teruk nok tharap phaya engte nok tharbai chalai thango salai thangmani yaglo tini omohai nukungo no nukha kebangma ango kok se Kristen nok ka omohai ya omohai ko gya hapunu je nukmani omohai borok non bisi nukha nok tharbai hakchal ke tongnai rok big alda chalabe khari thangka busai ni tomung chamung hambia so nukung kaklai thangka so ani Kristen takok tai bukrok tamni bagai ngangke Kaitor ni plan le gnei kaisa ke tona bagai se bo hamari khlai remani haipono tini chengkak lai mani karon ka tamong kangke sung Jisu bai se krengei to ke bahai ki buthai thainai bufang bai se cheng krenglia cheng bedek ung tu cheng tong mano ni bedek jodi sak bai tang ang kuthang tongai mano ni bufang ni kage peke tamung thangnai bo thui thangnai so tabuk chini Kristen rok bangsa bangsa thuin tongo bangsa tabuk tini kemaui tongo teruk komori bo tongo sobon bagani Kristen takok tai bukurok sing Jisu bai krenggai tongnani awa belaikan important bo bai thansa ke tongnana belaikan important tabuk tai kisa prosno awa belaikan important sungjak nai Jisu saka ang bai kethawi tongni krenggai tongni kiching Jisu bai ke krengnai so ngi mena oro tabuk nai tong norok ni oro idea already no tongo Jisu bai krengnani bagai but nang saimanjak ngai kokri haibun je saimya nong bagai sangobono sawo
okok bo belai important no semana ne nango chung Jisu bai bahage kathanai praise the Lord hallelujah so chung Jisu bai bahage kathanai gang ke puila first ngam mutu narak di surima puila first mutu narak di surima sung surima ni bising tei Jisu bai Kwrwng mano surima ni bising tei chung Jisu bai Kwrwng mano second mutu narak di Jisu ni tani nakar mung shanma sumsok goisima Jisu ni tani nakar mung sama sini saya sugya sumsok rokno bini tani goisima nakar mung shanma confession omo belai kena important sumsok goisima oboni bisinte chung Jisu bai halok tewisa bofiro tamni bagi chung jorawo bobai kagai thango tamni bagi chung bobai kak ngake ok kacharo sumsok bobai sekago da aboni bagi tewisa kathana ni bagai a sumsok ni bagai afa Kaitor chuno khairok di chuno nakar dini sing surisane kathana ni nango third mutu narak di omo belai ken important chung elambak ni kok porina ni nango elambak ni kok Bible ni kok porina nango o Bible ni kok ni bisinti Kaitor chung bai kok sawo o Bible ni kok chung no moito klairiwo omo hai samung hai mya klai tembro khakti phil nani nukungo jengjalok paipro o kok chungno fan ruo kharak nani o Bible no pori nemale ani langma slaijak thangka ni gan botongo belai khana to gan o belai gan khana wa ang belai tong thogo o gan kacham o Bible no pori nemale ani kale khachang mamano belai khana togo Bible no pori nemale khawa khachang mano o ma kubui belai kubui hese Kaitor ni kok no pore khawa belai khachang ma tong thogo mano norok obo try pun khainadi norok obo langmo chesta pun khainadi Bible ni kok kubui no khoroksa borok ano ani comment bo saka bo khoroksa tiachar khaitonai bele bini testament ang nugui norok no share khaya muchungo bo tau hindu nuko hepono bo Bible no bele poito cho omo bo ano saka kubi soisoi mutai no a Bible no ang purimani ani langmo slaijak thangka ang taba kobong ma hame chai rok ni hamui tongo kuno problem kring ni tong o Kaitor ni kok le amo phan tong Bible ni kok phan tong ni sok soni Kristen ta kok tai bukhuro sing Jisu bai kathawai tong nani bagai bini khorang khana nani amo belai important so ambai Jisu tam saka Bible chung porikene go ani mera rok ani khorang khanao ani mera rok ani khorang khanao so chung Jisu ni khorang bai ke khana nai ba Kaitor ni khorang bai ke khana nai ba chung o Bible porimani bising tina chung bini khorang khanawi mano praise the Lord so muitu narak di Jisu bai ke katha nai surimani bisingte sumso gosimani bisingte teke sangka Bible porimani bisingte o tinta chung kaham ke khlai tong kang ke chung Jisu bai Kwrwng krak ngai tong man khlai afro kang ke teruk chung buthai bo thainai buthai gobang ma thainai ge chung oro 7 number oro belai kan kaham ko kai 7 number tam sijak tong norok ang bai thansa khe tongkhe pia ani kok bo norok ni bisingo tongkhe norok muchung ma jora tei sandi hake abono manwano ani kok nini bisingo tongkangke so Jisu ni kok tomo ba o Bible no pori yang ngake bahage nang Jisu ni kok no nini khawa tonai ba apuni bege o Kaitor ni kok belai poran important a Kaitor ni kok pori kanga se a Kaitor ni kok nini bakhaw bisingo tongai apro ngaka tam saka nini bakhaw mutung ma jora toise sandi ang abono bebak na ruwana nang bebak no manai soni Kristen takok tai bukrok am bagi tini sing surina nango o Kaitor nangano hamari klaidi nei so tini norok surina ni nangnai tini ni simi Kaitor ni kok no pori wei norok sudi sobra Jisu ano ophola kathani buthai bai kupulong klaidi Hamjakma tongthokma khairokma nakarma khakone ne hamalokma sak soimanani ofan rok ano boru dini surina ni nangnai dipya a buthai neng bufuru manai jepro neng bobai Kwrwng tongo neng bobai bai Kwrwngnai surima tongna nangnai salbrum kau surimani kok no nganga gete kisa ang orosanani buchungo au kok bela important taburom di khoroksa nini dol ekdom kiching kaham so a kiching kaham ni bagai neng jorawo buno share khainani muchungnai au bo belai borok kaham ge jorawo nini bakhawo bini bagai one sok ma tongnai one sok ma salbrum tongnai bini bagai one sok ma tongnai same no ding Jisu no bo omha keno tonga nango Jisu ni bagai chung jora buno mo sanani nango tai dabuk nini dol kaham ne bagi ne one sok mai Jisu ni bagai salbrum nini bakhaw one sok koi tong nawa salo at least salbrum simi regular minute by minute second by second Jisu no nini khaw moi to khai tong nawa hambai Jisu hambai Kaitor o hambai afa Kaitor hambai sobra Jisu nini mung lob jaktang nini mung bajo jaktang ne kha bising chung bona moi to khai tong nawa
So abo ni bagay no omono norok practice khaidi afro norok Jisu bai Kwrwng tongmana tan bagay ang individual ang sakbai thangbo obhai ni khlai tongo taw Kaitor no belai khana hambai maro tini bobai taw bukathawi tongmano bini hamai rok no yachagi mano ni langmao so megani Christian takuk tei bukro ak kathampoi no norok khlai ni di afro norok Kaitor bai kathawana afro Bible ni kono mudunara di John chapter 15 ni 7 norok ang bai thansa ke tongkhe ani kok ni bisingo tongkhangke noro bekhamu chungna joroti sandi bebak na manwana praise the Lord hallelujah Kaitor norok ni kaisa kotor hamari khatijak tongo bo norok nobo runani muchungo abo norok manai no puila bobai thansa ke tongdi bini kok no nin bekhaw tongdi nang bebak no rejak nai nini nukhungni problem phonongdi nini langmo self distraction nini nukhungni boro nona chaja gya phonong toni bebak no ning bebak no re rejak nai praise the Lord hallelujah so next video take sesa tu nai abo ngka tabuk ni sikla sikli rok ni relationship not to love so sikla sikli an video nai norok norok nasingi tong de video no tenro ano chaja khangai ke comment khlai di ango video norok ni bagai tubui tongo relationship Hamjakma not to love not to so kubangma tini misunderstanding tongo Hamjakma ang just Kaitor ni kok bai abone clarify khainani muchungo so next video abo fainai Hamjakma not to praise the Lord ambaga norok nobu koina muchungo ang belai tong thogo norok bai Kaitor ni kok share kaika ang norok no koina norok ani bagi bostrudi jeno ang Kaitor ni kok bai kuplung ngai norok na share khai manatei Kaitor norok jotona hamari khlaitong praise the Lord amen